आज सिग्निफाई फाउंडेशन और दिशा फाउंडेशन की तरफ से हम गोवा गवर्नमेंट के साथ मिलके गोवा के जो कोविड वॉरियर्स हैं, specially government officials, health frontline health workers, police officers, उनके सेफ्टी के लिए यूवीसी चेम्बर्स को हम प्रमोट कर रहे हैं। It is a CSR support from the Signify Foundation और इस सपोर्ट को हमने पूरे चार स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूट किया है and we are very thankful to Doctor Sawant. उन्होंने इस प्रोग्राम को गोवा में भी एक्सटेंड करने की परमिशन दी है और इस थॉट के साथ कि गोवा के कोविड वॉरियर्स को वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कैसे प्रोटेक्ट करे, not just through the COVID virus, from the COVID virus, but also through other bacterias and viruses. This chambers is very effective for all kind of bacteria and viruses. So I sincerely thank you, Dr. Sawant, for this kind support and I request Mr. Abhijit ji to say a few words about this initiative. Thanks a lot. Actually, Signify just this is a 100% carbon neutral company, and we have initiated this mission to support our COVID warriors and all. So we are doing this even for multiple states and all. This is a surface disinfection devices. It's a 360 degree disinfection devices which helps to protect 99.99% against the coronavirus or any other bacteria or viruses which is there the global this thing. So I would like to thanks again the Disha Foundation and sir for giving this opportunity to inaugurate. Thanks a lot. आमकां दिशा फावंडेशन अँड सिग्निफाय हांच्या वतीन आमकां जो you V C chamber तो तांच्यांनी डोनेट केला गव्हर्मेंटाक, एक न्ही, I think 50. 50 UVC chamber they have donated free of cost for the government. ताच्या खातीर हांव पयल्यात पयलीं सिग्निफाय फावंडेशन आनी दिशा फावंडेशन ह्या दोगांयचो खूब खूब आभारी आसा. पोस्ट कोवीड किंवा कोविडांतल्यान आजुनूय वयता आसतना आसता you V C चेंबरांतले फायली आसतल्यो किंवा पर्सनल बिलॉंगिंग्स आसतल्यो, त्यो ज्या पद्दतीन कोरोना फ्री म्हण किंवा एनी बॅक्टेरिया फ्री करपा खातीर you V C चेंबराचो खूब उपयोग जातलो. वेगवेगळे, विशेश करून हेल्थ डिपार्टमेंट्स किंवा बाकीच्या सगळे कडेन ज्या ज्या जाग्यार गरज आसा, specially with the police departments आनी हेल्थ डिपार्टमेंट्स, हांगासर आमी तांकां दिवपाक लायला, जेणे करून हॉस्पिटलान काम करपी तेंचे पर्सनल बिलॉंगिंग्स दवरपा खातीर किंवा पुलीस स्टेशनान काम करपी तांचे पर्सनल बिलॉंगिंग्स दवरपा खातीर हाचो खूब बऱ्या पद्दतीचो उपयोग जावपाक शकतलो. तांच्यांनी हे दिल्या बद्दल हांव गोंय सरकारच्या वतीन आमी specially thanks for the you people, for the Disha and Signify Foundation both, and thank you from the government of Goa. Thank you. Thank you so much, sir. यहीं से ओपन करना. Yes. Sir, sir. Please do the